Greta Pavan, 2:35:11, si aggiudica la quinta serie.